Talitonu foi na ua maea atu foi ia se tasi o polokalame taua nei taeao sa pena foi na faafoeina foi le susuga ia Fiu. Ia, ai ma inu e mamao le ala. Ioe, o mea uma lava nei tatou te talanoa i ai mo tatou faasoa e ala i le Afioga Paia a le Atua. E le gata ina ia taumatauina ai tatou, a ia faaoaina ai tatou. Ma i o tatou iloa, e aoga i o tatou agaga e fafagaina ai tatou, ona e fai lava sina mamao o le tatou savaliga. A ia tatou iloa ma o tatou mautinoa, o le tatou savaliga e le faigofie. E i ai mea e faalavelavegina ai lau savaliga, e i ai foi mea e faapena foi ona osofaia ai foi lau savaliga. A ia o tatou iloa ma o tatou mautinoa, o lo o lava tapena ma lava taoso i tatou e ala i le upu ma le afioga faauuina a le Atua o lo o i totonu ia te oe, ma o lo o i totonu foi ia te au, ina ia taofimauina pea le upu o le faatuatua tatou te ola ai. Nei la taeao ia, mai faatalofa atu ai foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ua mafai foi ona faafofoga mai, ia o paaga masani foi o le tatou polokalame o uo mai masani i luga o le tatou TV, ia i le suafa manumalo o Iesu Keriso, le suafa ua faapena ona faaolaina ai tatou ma le lalolagi atoa, ia o mafai ai ona tatou feiloai i lenei taeao. Faatalofa atu i lenei taeao, malo afua ailao ua maua le agalelei faasoa o le Atua i lou soifua, ua mafai ai ona tatou penei i lenei taeao matagofie. Ae talitonu le taeao lenei, o lea o le a vasai foe o le tatou polokalame i le tatou tusi o lo o faagasolo nei i galuega a le au aposetolo. A ua i ai se mataupu e ao ona tatou faasoa mo tatou talanoa i ai i le taeao lenei, i le i se mataupu ua faaulutalaina faapea, e mafai ona avea oe ma taitai. Amene. E mafai ona avea oe ma taitai. Amene. Silasila lea i le tusi a Numera lona mataupu e 13. O lo o i ai le faatonuga a le Atua na fai iā Mose, ina ia auina ni tagata i totonu o le nuu o Kanana, latou te asiasi i le nuu lea ua finagalo le Atua e foaina iā Isaraelu. Ae sue lea lau tusi i le Numera lona mataupu e 13, a lea lau faitau atua. Fai mai, ua fetalai mai foi Ieova iā Mose ua faapea mai, Ia e auina atu i tagata, latou te asiasi i le nuu o Kanana, o te foaina i le fanauga a Isaraelu. E taitoatasi le tagata i ituaiga o latou tama, ia e auina atu ai, o alii uma i latou ia te i latou. Ona auina atu ai lea o i latou e Mose, ai le vao o Parana, e tusa ma le afioga a Ieova, o ia tagata uma lava o matai i latou o le fanauga a Isaraelu. Amene. O le poloaiga lea po o le faatonuga lea a le Atua na fai iā Mose, ina ia totofi mai ni matai mai ituaiga 12 o Isaraelu. O le ulutala o le tatou mataupu po o le theme o le tatou talanoaga i le taeao lenei, e mafai ona avea oe ma taitai. Amene. E mafai ona avea oe ma taitai e te taitaia, o oe o le taitai e te faalototeleina se autau. O tatou o taitai, tatou te faalototeleina o tatou aiga. O tatou ua taua, ua le taatia foi i totonu o le Afioga Paia a le Atua, fai mai, ia totofi ni alii mai i aiga e toa-12 o Isaraelu, o e ua taua o a? O matai. Amene. Lona uiga, e taua lou matai. E taua oe o le tu i le foe i totonu o lou aiga. Leaga o lea aumai le faatonuga a le Atua iā Mose. Amene. Ia totofi ni taitai. Aleluia. Amene. Aua le upu lea e sau ai i le Afioga Paia a le Atua. O lea faapea mai le Atua le fuaiupu e 2, ia e auina atu tagata, latou te asiasi le nuu o Kanana. Fai mai lea ma le fuaiupu lea e sau i ina, ou te foaina i le fanauga a Isaraelu. E pau lava le mea la e finagalo ma manao i ai le Atua, o le o o taitai e asiasi le nuu, a o le nuu o Kanana ua uma ona foaina e le Atua iā Isaraelu. Amene. Ua uma ona foaina e le Atua iā Isaraelu le nuu lea. E pau lava la le mea la e i ai le finagalo o le Atua, ia o matai po o alii o e ua taitaia totonu o aiga, latou te asiasi i le nuu lea, a ua uma ona plan e le Atua e ala i lana folafolaga iā Aperaamu, o le nuu lea e avatu i totonu o lau fanau, o Isaraelu. Amene. Pei la o le tatou mataupu lena i le taeao lenei, o le faatauaina o tagata pe faatauaina o oe lea ua fai ma leader, po o oe lea ua fai ma taitai. E le gata i totonu o lau ekalesia, o totonu o le faalapotopotoga na e te galue ai, fea lava le ministry na e tofia ai oe e le Atua e te galue ai, e moomia lou tulai mai o oe o se taitai, e te taitaia se faalapotopotoga, pe te taitaia se nuu, e le gata foi i totonu o le ekalesia, o totonu o le nuu. E i ai matai o e ua taua o tuua le nuu. O i latou la na e latou te vavaaia le manuia o le nuu, latou te vavaaia i tulaga uma e faaletonu ai le nuu, ma tulaga e faapena ona malaia ai le nuu. Aleluia! E tutusa lava la le aumai o ata faataitai na, o lo o taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Ona o i lea na manao ai le Atua i mea nei e taua, taitai. Aleluia! Amene. Amen. Fai mai laia, ina ua filifilia Iesu taitai, e le i amanaia e ia manatu taatele. Aleluia. E uiga i le ituaiga tagata e fetaui mo le galuega. Amen. O le sau la o Iesu i lana misionare i le 3.5 tausaga a o i ai i le lalolagi lenei, e le i filifilia la Iesu ia taitai e faatatau agai lea, e faatatau agai manatu o tagata. Amene. Aleluia. Aua a tofi oe e fai ma taitai, o le tele ia o tala a tagata e fai ia te oe pe a faapea e avea oe ma taitai. Amen. A o le finagalo o le Atua pe o le taatia i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O le sau foi Iesu ina ua sau Iesu e filifili ona soo i le lalolagi lenei. Amene. Na sau Iesu e eseese uma mea la e fai e le ausoo. E le eseese le mea la e fai ai le galuega a lea soo. E ese le mea lea e galue ai le isi soo. E ese le isi mea lea foi e galue ai le isi soo. Ae na filifili mai e Iesu tagata na mai le vaega, mai tulaga sa latou galulue ai. Ae le i tele le finagalo o Iesu i manatu o tagata. Amene. Aleluia. E le i faalogo tele Iesu i manatu o tagata taatele ona o le tofiaina o taitai. Amene. E uiga la i le ituaiga tagata e fetaui mo le galuega. Amen. Fai mai, o soo Iesu e le i aoaoina pe na i ai se malosi, se malosi e faatosina. Ua na o se vaega e fefiloi tagata mo le fesuiaiga o le lalolagi. Amene. Aleluia. O soo la o Iesu, e le i aoaoina pe na i ai se malosi foi lele e faatosina mai ai tagata ia latou. Aua e sau Iesu e totofi ona soo. Aua lea e sau Iesu e totofi ona soo. O la e eseese uma galuega a le ausoo o la e fai. Amen. Ae na aumai e Iesu tagata nei i lalo o lana taitaiga. Na aumai e Iesu tagata nei e le i lava le latou aoaoina, aua lea foi e totonu o le Afioga Paia a le Atua. I le taimi ina ua o atu Petelu ma Ioane e faatu, faatu le pipili lea na i luma o le malumalu. Lea foi na fai ai tala a tagata. Fai mai, tagata nei e le i aoaoina. Ae pau lava le mea na latou iloa, o tagata na feoai mai Iesu. Amene. Na aumai la Iesu tagata nei i lalo o lana, lana aoaoga, pe na aumai taitai nei i lalo ia te ia, ina ia aoaoina ma ia faatuputeleina lo latou aoaoina, ina ia tulai mai o ni taitai malolosi. Amen. Tulai mai o ni taitai finau. Tulai mai o ni taitai matautia i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Aleluia. Mai o soo Iesu e le i aoaoina pe na i ai se malosi faatosina, ua na o se vaega e fefiloi ma tagata o le fesuiaiga o le lalolagi. Amen. Aleluia. Avea o se taitai. O le taitai e ao ona aoaoina. O tatou o e ua taua o taitai i totonu o aiga, o totonu o mea o lo o tatou galulue ai, e tatau ona tatou faalogologo ma tatou faalagolago i le taitaiga a le o i luga atu ia te i tatou, ina ia faapena ona tatou taitaiina o tatou aiga i le amiotonu ma le sao o lo o i le finagalo o le Atua. Amen. Fai mai e le i sailia e Iesu, e le i sailia e Iesu se polofesa, se tagata o i ai se mea, se kalegi matautia. Amene. Aleluia. Ae sa saili e Iesu se tagata loto maualalo, le ituaiga tagata e le i faaleagaina i mea o le lalolagi lenei. Amen. Aleluia. E faapena la le sau o Iesu ina ua sau e totofi ona soo e fai ma taitai. Amene. Aleluia. E le i vaai Iesu i se maualuga o se aoaoga se i tulou. Amene. Ae o le loto maualalo na filifili ai Iesu i le totofiga o taitai, na mafua ai ona tulai mai le ausoo o ni tagata ua matua matautia le taitaiga a le Agaga Paia. Amene. Aisea? Ona la ua faatupulaia lo latou lagona ma lo latou naunau, e le gata o le finagalo o le Atua ua auina mai ai Iesu Keriso i le lalolagi, aemaise o le Malo o le Atua ina ia faalauteleina, e muamua aoaoina tatou o taitai. Amene. Aleluia. Amen. O le olaga faataitai, o le olaga e fetaiai ma mea o faafitauli. O le olaga taitai e le solo lelei. O le olaga taitai e faitioina oe. Amene. O isi la taitai a faitio ua musu le faitioga. A o i e tatau ona faapea ua faitioina i tatou le taitai, aua tatou te musu le faitioina o tatou taitai. A ia o tatou galulue agai i le faitioga o aumai ia te i tatou o taitai, ina ia aua ne i toe tupu. Amene. Tatou te galulue la agai ai i le mea ua faapena ona agai mai ia te oe po o au o le taitai, e ala i le faasinomaga a le Agaga Paia o le Atua ia te i tatou. Aleluia. Fai mai, o agavaa faanatura o taitai, e taua. O nei tomai, o lo o lilo ma e le o faaaogaina. Ke loga oe o le tele ia o mea alofa a le Atua ua aumai ia tatou. Aleluia. Tele ia o mea alofa a le Atua ua faameaalofaina ai tatou o taitai. Le a le mea na e te taitaia, o na i ai le natura o lo o taua ia te oe, o mea alofa ua foaina e le Atua ia te oe. Aleluia. E foi le, e faagaioi ai le, e faamafanafana ai le Ekalesia, e faatupu ai le lagona finau o le Ekalesia, e faatupu ai le loto fiafia o le Ekalesia. E le gata o mea alofa ua foaina e le Atua ia te oe, ae le o faaalia. Amene. E le o faaalia. E le o, e le o, e le o mafai ona, e le o mafai foi lele ona faailoa mai luga mea alofa ua ia te oe. A o isi mea alofa na e faamanuia ai le Atua ia te oe, mea alofa na e le o maua e isi tagata i totonu o le Ekalesia. Amene. Aleluia. E mafai la ona avea i tatou ma taitai, ae aua ne i nānāina i lalo mea alofa ua foaina e le Atua ia te i tatou, auā le upu a le Afioga Paia a le Atua, e taitoatasi lava le tagata ma lana mea alofa na aumai e le Alii. Amen. Atonu o la e te matamata mai ma e silasila mai o lo o ia te oe le faamalolo mai. Amene. A o si ona lave ga e ke kakagu lava le ga mea alofa e le o faaalia i luga. Amene. A la e sii mai solo le Ekalesia i isi mea ma a la ia te oe le mea alofa lea o le faamalolo mai. Ae tatau ga, tatau ga faaaoga, tatau ga faaaoga le mea alofa ua avatu e le Atua ia te oe. O le isi o le upu faaperofetaga. Mai ia te oe le upu e faamafagafaga ai le Ekalesia. A le ga e ke nofo ma oe a ua leva na galue atu le agaga o le Atua ia te oe. O le mea na e tatau ga faamafagafaga ai le Ekalesia. O le upu faaperofetaga na ua avatu ia te oe, e tatau ona faamafagafaga ma faalototele ai le Ekalesia, ma faatupu ai le fiafia o loto o le Ekalesia. Aleluia! Amene. E taua tele mea alofa. E taua. Ona o mea ia le finagalo i ai le Atua. O mea ia o lo finagalo ai le Atua ia avea i tatou ma taitai, ma avea i tatou o e taitaia galuega i totonu o le Ekalesia, e le gata i totonu o le Ekalesia, o totonu o lou aiga. Amen. Aleluia. Tatou te saili, tatou te finau, tatou te faalatalata i le Atua, tatou te valaau ia te ia, e aumai le, e aumai le faasinomaga ia te oe o le taitai, e aumai le faasinomaga ia te au, ina ia tatou galulue ma o tatou agai i le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua, e ala i le galuega lena ua tofia ai oe e te, e te galue ai, ma tatou galulue ai. Amene. Ma mea la ia lea. Amene. Fai mai, o le, o le tulaga foi faataitai, e tatau ona, fai mai, e mafai ona ia gagauina se mea leaga po o se mea sa tupu ia te ia. Aleluia. Amene. Fai mai, ina ia, ina ia taitaia nisi, e tatau ona faateleina lou galala po o lou naunautaiga. Amene. A faapea o se mea sa faaletonu ai le taitai, ia e tatau lava ona o tatau lava ona aua ne i toe agai i ai. Amene. Mafua i sea? Ona i ai tagata ia i lalo o lau taitaiga. Ma i ai tagata o lo o faapena ona galulue i lalo o lau vaavaaiga. Amene. Aleluia. E le gata i lena, ae fai mai, ina ia faatele, a faapea foi la tatou taitai, ia tatou galala, ma ia faateleina lo tatou galala i le upu a le Atua. Aemaise, ia faateleina lo tatou naunautaiga. Amene. Ua so se taitai a e faapena ona galue i le galuega a le Atua, e moomia lea, e moomia lo tatou faalatalata i le Atua i taimi uma. Aleluia. E moomia lo tatou naunau i le faauuga a le Atua, ina ia aumai ai le ina ia aumai ai le finagalo o le Atua. Ma ia faapena ona faasino mai e le Atua le mea agai ai le tatou taitaiga, ina ia taitaiina tagata o lo i lalo o la tatou vaavaaiga. Amene. Aua e kasi o tagata uma ia i lalo o le tatou vaavaaiga po o oe o le taitai, e focus uma i le mea lea e agai ai lau sua. Amene. Aua foi o oe aumai ai le faatonuga, o oe aumai ai le tali o le mea lea, o oe aumai ai le tonu o le mea lea. Amene. O a la manatu o le Ekalesia ma mea e avatu ia te o le finalize a o lau susuga leaga ia, o oe le fesootai ma le Atua i taimi uma. Amene. Amen. O le isi vaega i pe a faapea ua avea tatou ma taitai, ma avea tatou ma e o lo o faapena ona taitaia mea uma o lo o tatou taitaia, tonu so o se matata ma tonu o tatou aiga, tonu o le Ekalesia. Haleluia. Fai mai, e mafai ona e pulea e oe pe a sese mea e tulai mai. Aleluia. O oe o le taitai e, o oe o le taitai e te faatoatoaina. Amene. O a tulaga maaleale ma mea o tulai mai i le galuega na e te galue, ia mafai lava ona pulea e oe lou loto ma ia faafoefoe le mea e tatau ona agai ai. Aisea? Leaga o oe le maka uma e tagata. Aleluia. Amen. Fai mai, o se taitai ua le mafai ona pulea e ia lava i lalo o fita e faasagatau mai ia te ia. Ua na aveeseina ai lona faaaloalogia ma le malosi e tosina mai ai loto o tagata. O le taitai, e ao lava ona toafia malie i tulaga sili ona faigata ma manu, ma, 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 ma manuae i luga o toatuga. Aleluia. Tatou la o taitai, e le faapea solo lelei ai pea le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai. E faigata foi le galuega faataitai, e le o se galuega faigofie. Amene. A o le afioga lava ia a le Atua ma le upu o lo o taatia i totonu o le afioga a le Atua. Amen. E ao lava ona tatou faalatalata i le Atua i taimi uma. Aua o le taitaiga foi o mea o galuega e pei ona totofi ai tatou, e le faigofie. Amene. Tatou te omai e fai le tatou faaiuga, e te le tūī pe te tūī, a o oe o le centre o mea uma. Aleluia. Po o le a lau faaiuga, a o le a lau tali e tatau ona fai le faafitauli ma le vaega o le, o le, o le faafitauli ua tulai mai. Amen. E ngai ai se kai o kupu loa mea ia. Musu loa e sau totogu i. Amene. Haleluia. Amene. A o le finagalo lena o le Atua na ala ai ona totofi tatou o taitai. Pei foi o le tatou tusi i le taeao lenei. O le, o le finagalo foi lena o le Atua na ala ai foi ona fetalai ia Mose, ave ni tagata e asiasi le nuu. Ave taitai i totonu o le nuu. Leaga o oe o le taitai e te taulamua i mea uma. Amene. O tatou o taitai tatou te taulamua i mea uma. Aleluia. A sese ala le tatou taitaiga, e sese atu foi ma, ma tagata ia i lalo o le tatou taitaiga. Amene. A sese foi le tatou taitaiga o tatou aiga, e faapena ona sese atu ai. Aisea? Ona o oe lea ua fai ma faauluulu, po ua fai ma faatumutumuga o se faalapotopotoga, o se ekalesia, o a lava mea o lo o tatou taitaia, o oe lava e maka uma aku i ai tagata uma i lau taitaiga. Aleluia. Amene. Fai mai lea ma le fesili foi lele faapea, o e mafaufau, o e mafaufau toatasi lava oe? Aleluia. O e mafaufau lava oe ia? O a mea e ke mafaufau ai? Amene. Fai mai, o le taitai e tatau ona ia faaaoga manatu aupito lelei o isi tagata e fau ai ana faaiuga. Amene. O a la mea e avatu e tagata, e tele lava manatu o tagata fai ae E tatau ona tatou faifaia mai ni manatu lelei, ma ni lagona lelei, mai manatu o isi tagata. Aleluia. O le taotoga lelei lava lena o se mataupu ma se mea e tatau ona tatou faia, tatou o taitai. Aleluia. Ona o i o lo o faasino mai ai le Afioga a le Atua, o i foi o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. E pei foi o le upu a le Atua na ave ia Mose, ia e totofi ni taitai e o i totonu o fea Kanana. E fia taitai ia na omai fail mai ai? 10. Amene. 10 taitai na omai ina ua auiga i totonu o le nuu o Kanana ae omai fai mai le tala e le tatau ona tatou o i o. O tagata la i totonu o Kanana pe ni sauai tagata. Aleluia. Ae o atu Kalepo ma Iosua fai mai, o le nuu ua foaina mai e le Atua mo tatou. Amen. Mo le taitai e loto tele. O le taitai e finau. O le taitai e taulamua i mea uma, mea lelei. Amen. Aleluia. A o le isi 10 lea na sau, ua faavaivaia le loto o le nuu. Ae vaai la i ai i le numera lea e tuu mai ai. E toatele atu le au leai nai lo le ioe. Amene. O fea la le mea lea e au ai le Atua? O fea la le mea lea e tuu ai le Atua i vale? Aleluia. E le moomia e le Atua le faiaina o le tautinoga. Aleluia. E le finagalo le Atua ina ia feio pe faiaina le tatou tautinoga o tatou o taitai. Amene. O le a le mea ua aumai e le Atua? Ona lea taatia i totonu o le Afioga Paia a le Atua, le tusi lea na tatou faitauina i le taeao lenei. Fai mai, O te foaina atu i le fanauga a Isaraelu, e taitoatasi le tagata i ituaiga o latou tamā, ia e auina atu ai o alii uma i latou ia te i latou. E pau lava la le mea la e finagalo i ai le Atua, o e vaai, ma o e se i makamaka i le fanua lea, a o le fanua, e ui ina nonofo ai tagata i totonu, a o le fanua ua uma ona foaina e le Atua ia Isaraelu. Amen. E faapena foi se tatou vaavaai ma se tatou lagona e ala foi ia te i tatou o e foi ua faapena ona galulue i le finagalo o le Atua. Amene. Ua uma ona aumai e le Atua le manumalo ia te i tatou. Ua uma ona foaina mai e le Atua le manumalo ia te oe. Ua uma ona foaina mai e le Atua le pule ma le mana ia te i tatou. Pau lava le mea e manao ai le Atua, faatino. Galue. Amene. Fai le amiotonu a le Atua. O le a la le mea la e manao ai le Atua ia te oe? E le o vaai la le Atua i le toatele po o le toalaiti, ae silasila le Atua i le mea o lo o taoto ai lou fatu ma lona loto ia te ia. Amen. Aleluia. O le mea lena la e finagalo ai le Atua, pe tele se fatu o tatou, pe laitiiti i lana galuega ma le valaau ua valaauina ai tatou. Ua totofi ai tatou ina ia o tatou vaaia ni galuega tetele ma ni faalapotopotoga. O a ni mea ua tuuina mai e le Atua tatou te vaai, tilotilo le Atua i le mea na ia te oe. Aleluia. E le silasila le Atua i se tamaoaiga ma ni mea ua ia te i tatou, ae silasila le Atua i le mea o lo o taoto ai lou loto ia te ia ma lona finagalo. Amene. Vaavaai o lea e fai mai i o matai, o matai na o. Ae o mai isi matai e toa-10 fai mai e le tatau ona o le nuu i o e feoti ai o. Ae o mai matai e toalua o Kalepo ma Iosua fai mai o tatou la. Faalototeleina. Amene. A sau se tagata ma se tala faanoanoa ia te oe, e atili ai ona e faanoanoa. Amene. Leaga foi la ua sau ma le tala e faatupu ai le faanoanoa o tagata. Amene. La e faatali atu le Ekalesia pe faatali atu se faalapotopotoga se Ekalesia sau ma le taitai e fiafia. Ae sau le tala e matuai faanoanoa ai le loto o tagata. Ae a faatali atu ae sau le tagata la i o ma le tali e matuai manaia, ke vaai ai e foi lele, ke filiga ai i lau faalogoga. Amene. Ke faalogo atu e fiafia lou loto. Faalogo atu e fiafia lou tagata, e fiafia lou agaga. Aisea? Ona o le tali lea lea e te moomia. Amene. E le o se tali faavaivai, po o se tali e tuu ai oe i lalo, O le kali e lifi ai oe i luga. O le kali e faapena ona faamalosia ai lou loto. O le kali e aumai ina ia faatuputeleina ai pea lou galue ma lau tautua i le galuega ma le finagalo o le Atua ua valaauina ai tatou. Aleluia. Amene. Fai mai, e le faatalitali le taitai i se isi ona faatoa mautu ai lea o ona mafaufau. Amene. Aleluia. Po foi a tatou faaiuga ma mea fai, e tatou te faatalitali e ala i le o a manatu lelei o tagata e aumai. O i ina e faapena ona tatou matauina ma o tatou filifili agai ai, o le manatu lelei o lea ma le finagalo lelei o lea, na aumai laia lea, ia ona faapena lea ona fai agai i ai la tatou faatatauga ma la tatou faaiuga. Amene. Aleluia. Fai mai le isi vaega o le tatou polokalame i le taeao lenei. Amene. Fai mai le fesili, e mafai e oe ona e talia faitioga? Amene. Aleluia. Tatou o e ua taua o ulu, ia po o tatou foi ua taua o taitai o aiga ma ekalesia, o le fesili ia te oe ma au i le taeao lenei, e mafai e ona tatou talia o tatou taitai ni faitioga? Amene. Aleluia. Fai mai, e maua mai ai se mea lelei ma oe. A faapea la e te talia se faitioga, e te iloa e maua mai se mea lelei mo oe, pe maua mai se mea lelei mo au. Amene. Aleluia. Fai mai, e aoaoina ai le tagata loto maulalo mai faitioga faaleiloga, e oo lava i faitioga matuā mamafa. Aleluia. Ia te au ia ma la'u galue i totonu o le galuega a le Atua, ou te talia faitioga. Amene. Ona o faitioga ia e faamalosia ai lou loto ma lau auaunaga i le Atua. E aoga faitioga mo au, ina ia ou iloa ai le mea la e, fai, e le o fiafia ai, ma le mea o la e afaina ai tagata, ona ou galue lea agai ai i le faitioga. Amene. O ke galue la agai ai i le faafitauli po o le mea le tulai mai, ina ia aua ne i ia, ia aua ne i toe tupu. Aleluia. Amene. Na o i ai se tagata faapena e musu i faitioga. Amene. E ke musu a oe ka uvalea lou suafa. E ke musu a oe ka u seseina oe. Aleluia. Amene. Aleluia. A o le aoga lena o le faitioga ia te i tatou. O le aoga na o le tuualalo mai a isi tagata ia te i tatou. Tatou te iloa ai, o tatou foi o tagata e i ai foi mea sese ai tatou taitai. Aleluia. A o le aoga o le faitioga, ma le aoga o le mea, ma le aoga o le manatu o le tagata e fai mai ma le manatu o le tagata e faaali mai, e ta te galue la agai ai i le faitioga. Tatou te galulue agai i le faitioga, mo tatou galulue agai i le mea ua tupu. E aua ne i toe tulai mai se mea faapea. Amene. E aoga. Ia te au ia ma lau auaunaga ma lau sailiga i le Atua, e matuai aoga ia te au. Aisea? Leaga a faitio mai se tagata i te au, e toe fau atu ai le isi e toe lifi ai i luga le isi au sailiga. Amene. E toe tuutuu atu ai i luga le isi au tapenaga ma le isi au sailiga, e faatatau agai i le faitioga ua aumai, e faatatau agai i le fautuaga ua aumai, e faatatau agai i le timaiga ua aumai. Talia, ou te talia. Amene. Ou te talia ma le loto faafetai. Aga o mea ia e aoga mo le galuega. O mea ia e fau ai lo tatou tagata faatuatua i le Atua. O mea ia e fau ai tatou ina ia malolosi tatou. Amene. Aua a leai se faitio, pe leai se mea e faapena ona fautua mai ia tatou, e faapea lea o tatou la e sao lava le mea lea tatou te faia. Aleluia. A o le aoga lea o le faitioga ma le aoga o le tuualalo a tagata ia te i tatou, o e ua faapena ona galulue i totonu o le galuega a le Atua, tatou te moomia. Se o lou malosi lena. Amene. Ma le tala a se faifeau o le mea lena e sagi pepa ai oe. Amene. Faaiila ai. Amen. E matuai faa e ke kū mai la le isi taimi, a, ua seki ia. Oh, ke seki paleni ia. Amene. Talia. Talia. Amene. E le gata ia tatou talia, a ia tatou faamaulalo ma le loto maulalo, tatou te talia ai. Amen. Na vaai la ia a tatou talia faitioga ma mea aumai. O talitonuga ma manatu o tagata, tuu uma ia te oe. Amene. Aleluia. Amen. O le finagalo foi lena o le Atua na ala ai ona auina mai Iesu i le lalolagi lenei, ma ia sau e fai le faataitaiga lea mo i tatou. E le i kulia Iesu o ia o le alo o le Atua. E le i manatu ae Iesu a mea o ia o le alo o le Atua. E ui lava o ia o le alo o le Atua, ae sa tuu lava le mamalu o Iesu i le lagi. Tuu le nofoalii sa faapena ona nofo ai Iesu, galala ai Iesu. Tuu le au agelu, tuu le au paia, ae fai mai ia, ua afio mai. Ua faamaulalo te isi agelu ua avea o ia ma le pologa. Amene. Aleluia. A o le fesili la i le taeao lenei, mai la tatou e le mafai ona tatou talia faitio. Na faitio foi tagata iā Iesu. A o Iesu o ia o le Taitai. O ia o le Alo o le Atua soifua na afio mai i le lalolagi lenei, a o le tele ia o faitioga tagata na fai ai. A o ngā faitioga na fai ai Iesu, o i ngā na maua ai le isi malosiaga faaopoopo o Iesu, na mafai ai ona taunuu le misioga lea na sau e fai. Aua ana faapea nei e fai mai le faitioga, ma tali ai Iesu le faitioga, ma faapena ona tau e Iesu, taui e Iesu le faitioga lea, e le taunuu le finagalo o le Atua i le lalolagi lenei. Amene. Se manu e leai se faaolataga i le lalolagi lenei. Aleluia. Amene. O se faataitaiga matagofie lena, ma o se faataitaiga lelei na, mo i tatou o e ua taua o taitai po o tatou o e ua taua o ulu o tatou aiga. Tatou talia faitioga e aumai. Amene. Talia. Ona i ina e fau mai ai lou malosi. O i ina e fau mai ai le isi sitepu o lou ola tapuai ma lou ola saili i le Atua. Ma lo tatou ola finau i le Atua. Lou ola taumafai, tele faitioga foi i lou, i lau taumafaiga i le Atua ma lau sailiga. A o le aoga o ngā faitioga ia te au, e toe tapue ma toe, ma toe faapena ona toe, toe finau atili. Amene. Ma ia toe faapena ona toe moomia e tatou le toe faafouina o tatou. Aleluia. Toe totogo se isi moemoe fou. Amene. Toe mai se isi manatu fou. Mai se isi lagona fou. Aleluia. E faapena ona aumai i totonu tatou te talia ai. Ia faapena ona tatou galulue ma o tatou finau pea i le finagalo o le Atua. Aleluia. Aua o le isi tagata e faitio loa, foi loa. O le isi auupega lena a le tiapolo. O le isi vaega lena a le tiapolo e sau e attack tatou. Tele loa faitioga ia te oe. Tele loa tala ma upu ia te oe. Tatou la lea ua say goodbye. Amene. A o le isi vaega lena a le tiapolo o lo o galue mai. A o se ata faataitai lea ua aumai i le taeao lenei e ala ia Iesu Keriso. O ia o le Alo o le Atua e toatasi, o le pele i le fatu o le Atua. E le i taofia e le Atua lona alo, e. Na sau lava i lalo o se auala e pito sili ona maualalo. Aleluia. E le gata ina feagu tagata ia te ia, tapo, sasa, amene, faitio i ai. A o le fesili, na tali Iesu i se faitio? Na tali Iesu i se mea na fai atu ia te ia? Na onosai. Amene. Na onosai ai ina. Aisea? Ona e tele le feau, e tele le galuega, e tele le faaolataga ma le savali a le Atua, le sau mai Iesu. E leai, e leai se faigata ia Iesu i lona fetalai atu i tagata uma nei na faitio ia te ia, ma tagata nei na sasaga ia, ma tagata nei na faatauemu ia te ia e feoti. E faigofie ona fai atu Iesu e feoti. A o le a le mea la e i ai? Na onosai. Na onosai se i tino ma taunuu le faamoemoega lea na sau ai, ma seia tini le misioga ma le galuega na tuuina mai e le Atua e faatino i le lalolagi lenei, ina ia taunuu le faaolataga lea ua e manuia ai i le taeao lenei. Amene. Lea ua tatou sapi ai nei, maa malie. Ae, ae, amene. Aleluia. Lea ua maua ai lou, lau faaolataga. Lea ua e maua ai lou manuia. Lea ua ou maua ai foi lou manuia ona o le a? Onosai o Iesu i faitioga. Amene. Onosai ai ngai tauemuga. Onosai ai ngai fita ma faigata na koekoe a, na koekoe ai nga le oo Iesu i luga i o. Aisea? Mamafa mea ia. E mamafa. A o ia o le taitai, o le taitai na auina mai e le Atua i le lalolagi. Aleluia. Seia faataunuu le finagalo ma le mea na finagalo ai ai le Atua e ala i lana polomisi lea na fai ia Aperamo i le taimi o le Aleluia. Lana polomisi lea na fai ia Aperamo, soa lau fanau e manuia ai nuu uma. Aleluia. A lea foi ua aumai le tatou tusi i le taeao lenei, le finagalo tutasi ma o le finagalo lea o le Atua mo i tatou. O e ua faapena ona tatou galulue le galuega ua tofia ai tatou e le Atua. Le gata i totonu o Ekalesia, totonu o lou aiga ma so o se mea o lo o e galue ai. O oe lava o le taitai e taulamua i mea uma. Amene. O tatou lava le faataitaiga o mea uma. Amene. Aleluia. Amen. O le finagalo foi lea o le Atua mo tatou. I o tatou kukū mai o tatou ni taitai malolosi. Tatou te tauaveina le amiotonu a le Atua i totonu o le mea o lo o tatou galulue ai. Ma tatou tiia i luga le suafa o Iesu. Amene. Aua tatou te mumusu i ni faitioga e faitio mai ai tatou, o i ina e fau mai ai le isi o tatou malosiaga e sili atu. Amene. Faapena ona tatou galulue agai ai, e toe faatupu mai e le Atua le isi malosi. E toe aumai e le Atua le isi malosi e sili atu le malosi lena ia te oe. Toe aumai e le Atua le isi manatu lelei mai ia te oe. E toe faafou mai e le Atua ou lagona, e toe faafou ai e le Atua lou loto. Amene. Haleluia. Amene. Haleluia. Amen. O le isi vaega fai mai, ua e maua moni le galulue faatasi ma isi, ma e manumaloina lo latou faaaloalo ma le faatuatuaina o oe. Aleluia. Amene. Aleluia. O le fesili lena mo tatou i le taeao lenei. O le isi vaega lena o le tatou polokalame. Fai mai, ua e maua moni le galulue faatasi ma isi. Aleluia. E moomia le tuutuu mai o le loto o lau susuga i le mea lea i ai ia, ia lau aufaigaluega. Ona o le isi lea fesootaiga a oe ma lau aufaigaluega, pei ona tatou faalogologo ai i le tele foi o molimau ma lauga, o le loto gatasitasi. Aga a tasi lou loto lau susuga i le taitai ma le aufaigaluega, e tuu mai foi se mea i totonu o le Ekalesia, e matuai unite la loto o tagata. Amene. Aleluia. Amen. E le gata i lena fai mai, fai mai, ma, fai mai, ma manumaloina lo latou faaaloalo ma le faatuatuaina o oe. E maualuga ala i le tagata, e maualuga ala i le tagata le i lalo o lau taitaiga, le faaaloalogia o oe, ma le faatuatuaina o oe. Aisea? Leaga ua e susu mai ke, ke mafuta faatasi ma lau, ma lau ekalesia. Aleluia. Amene. E ke le misi mai i le taimi e kākou ke talanoa ai ma kākou faapopo ai. Pei o le upu a le Tusi Paia. Aua ne i, aua ne i tuuina le faapotopotoina o mea na iloa ai e foi lele. O le mea na iloa ai le kasi o kākou loto. Amene. Aleluia. Ina ua e soso mai i le mea lea matou te i ai. Aleluia. Amene. Pe o ke, pe o ke soso aku foi i le mea na i ke i ai. Amen. E iloa ai foi le faaaloalogia o tatou, ia ma le faatuatuaina foi o tatou o e o lo o tutū i matagiolo mo le taitaiina o se galuega o le a se mea ua tofia ai tatou e le Atua. Moomia le loto e tasi. Aleluia. Aua a eseese uma o tatou loto, e fiu le mea e una'i i luga le mea e le alu. Aisea? Leaga e ese lava le mea e i ai le loto o le isi, ese le mea e i ai le loto o le isi. Ae moomia le united. Soo faatasi o tatou loto, le loto ua tasi, o le loto ua gatasi, gakasikasi. Amen. O le mafuaaga foi lea e ala ai foi ona manuia galuega a le au aposetolo. Ua taua ai latou o taitai, ona sa faatalitali i ma le loto e tasi. Amene. Le afeafe aupito o luga i le tusi galuega lona mataupu e 2. Amene. Sa latou faatali ai ngā ma le onosai. Ae, ae tilotilo mai faitau i le tusiga, e eseese uma mea e omai ai le ausoo. E le omai faatasi le ausoo i se nuu se tasi. Ae na omai le aso lea na, na atofaina, po o le, po o le aso lea na fetalai ai Iesu, aua ne i tuua Ierusalema, a ia faatali i. Amene. Faatali i seia afio mai le mana o le Agaga Paia, ona faauu lea o outou, ona tou o loa lea e fai le galuega. Amene. Ona taua lea o outou taitai. O le a mea lea na i ai i? na latou o ma le loto tasi. Tasi lo latou loto, latou tatalo ma le faatauagau i le Atua. Na ala ai na land le Holy Spirit. Na ala ai na taunuu le Agaga Paia o le Atua i luga o le afeafe o pito. Aua e i ai lava lou lagona ma lou manatu faapea, a na le tasi foi loto o le auso, ma tiga ma tagata na i ai, e le taunuu le mea lea. Amene. Aleluia. E le taunuu. Aisea? Aua foi la e silasila mai le Atua, ese lava le mea e tatalo ai lea, ese le mea e i ai le loto lea, ese le mea e i ai le finagalo lea. Aleluia. A o le mea lena e moomia i totonu o le aiga taitai ma totonu o tatou o e ua taitaia ni mea, ia tasi o tatou loto. Amene. Tasi o tatou loto i se mea tatou te ole atu ai i le Atua. Ia tasi se mea i o tatou loto ina ia tatou galulue ai ma faatuputeleina ai le galuega a le Alii. Amene. Aleluia. Amene. E le gata la ina faaaloalogia ai oe, a ia faapena ona faatuatuaina ai oe o a faaiuga uma e te faia. O a foi faaiuga tatou te faia ma mea tatou te faia i totonu o tatou galuega o lo o tatou galulue ai, e faaaloalogia oe, e faatuatuaina oe, ona o le a? O lau faaiuga poto ma lau tofa mamao ma lau faautautaga poto, aleluia, ma mea uma o faameaalofaina ai oe e le Atua, e te tuu mai foi la i totonu i le mea o lo o galue ai, matua talia lelei e tagata. Aisea? Ona foi la e ua tasi lou loto mo matou, e te mafuta mai ia matou, matou te mafuta atu ia te oe. Aleluia. Tatou te mafuta faatasi, tatou te uulima faatasi, mo tatou tatalo faatasi, mo tatou tuuina atu i le Atua le manaoga o lo o taoto i totonu o le Ekalesia. Aleluia. Amene. Aleluia. Amen. Pei o le vaega lena ua talanoa atu i le taeao lenei, e mafai ai ona avea i tatou ma taitai, o tatou onosai i mea e faapena ona oo mai i le soifuaga. Tatou onosai foi i tofotofoga, ia, e le gata i na o faitioga, o a mea e oo mai, o mea uma na e oo i le galuega. E le o le galuega foi faataitai, e le o se galuega e faigofie. Amene. Ae ao lava ona tatou tepa pea mo tatou faalagolago i le Atua, o ia lava na te faasinoina e tatou i mea ao na tatou faia. Tatou te le malolosi pea, e i ai taimi tatou te faaletonu ai. E i ai foi taimi e faapena foi ona oo mai ai foi le oo mai foi lagona le fiafia ia te i tatou. A ia o tatou iloa, o le faaoaoga o mea uma, po o le faataimuaga o mea uma, o taitaiga o mea uma, tatou vaai ia Iesu, o ia lava o le Alo o le Atua, e ui lava o ia o le Alo o le Atua, ae fai mai na faamaulalo i te isi agelu, ua avea o ia ma pologa, ia, ua faapena ona oo atu ai lava ina sauaina, ia ma faasatauroina, ina ia taunuu lava le misioga lea ua e i ai i le taeao nei ma le taeao lenei. Amene. Ia avea oe se taitai e tulai mai e tauaveina le galuega a le Atua. Amene. Ia o tatou taitaia foi galuega o lo o tatou taitaia i le amiotonu a le Atua ma le finagalo o le Atua. Amene. Ina ia faapena e le gata ina ia faatupu ai le olioli i loto o tagata, faatupu ai lo latou fiafia, faamafanafana ai le Ekalesia. Amene. A ia o tatou iloa, o lo o i ai le Atua faatasi ma i tatou i mea uma. Aleluia. Pei o le talatalanoa atu lena ia te oe i le taeao lenei, faasoa atu foi ia te oe i le taeao lenei, e ala foi i le taitaiga o le galuega foi o lo o e galue ai, ia, po o se ministry foi o lo o e vaaia, po o a foi matafaioi o lo o tofia ai oe e le Atua ma tatou, tatou te galulue i le soifuaga ma le olaga lenei, ia o tatou iloa, ia o tatou faataitai ia e ala i ala o Iesu Keriso na afio mai i le lagi, o ia lava o le Atua ua liutino mai, e le i manatu lava o ia o ia o le Atua. Amene. E le i manatu ane lava Iesu o ia o le Alo o le Atua. E le i manatu ae Iesu o ia o le Kupu. E le i manatu ae Iesu a mea o ia o le Faaola. Ae na sau lava o ia seia laveai ma faaola le tagata ua faapena ona eleelea ma faaletonu i faaosoosoga o le lalolagi lenei. Ia tatou iloa ma o tatou mautinoa, tatou faatasi pea i le Atua e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia o le Atua ia te oe. E faapena ona faasoasoa mai ai e le Atua manatu lelei ma lagona lelei e atiae ai o tatou loto lelei, e atiae ai o tatou manatu lelei, e fau ai lo tatou galuega. Amene. Aua ne i faua le tatou galuega i manatu ma lagona o se tagata, a ia o tatou a ia tatou faamoemoe e ala i le faasinomaga a le Agaga Paia, fetalai mai, fetalai ane, fetalai ifo. Amene. Ina ia faapena ona tatou galulue e tusa ma le valaau ua valaauina ai tatou i le taeao lenei. Manatu lea o le tatou polokalame na le taeao lenei, ia faapena foi ona agalelei foi le Atua ia te oe, ia aemaise foi o lau savaliga i lenei foi soifuaga ua tatou i ai, o le faamalosi o le tatou polokalame, tumau i le Atua. Amene. O a fesuiaiga ma mea ua agai mai i le lalolagi lenei, a ia tuumau a le pale na ia te oe. Aleluia. Amene. Upu foi a le Afioga Paia a le Atua, pei foi le faamalosi ia te oe i le tele o tatou polokalame. Tuumau mea na ua ia te oe nei. Avea se tasi lou pale. E na ona faamanuia foi le Atua ia te oe nei taeao. Agalelei foi le Atua i fuafuaga ma polokalame o lenei aso. Ia aemaise foi lenei vaiaso, ia avea oe se taitai malosi. Ia avea foi oe se taitai tatalo, o se taitai mataala. Amene. Ia avea oe se taitai e faapena ona e vaai uma i itu uma. Le gata totonu o le Ekalesia, o tatou aiga, ia ma mea o lo faapena ona tatou taitaia, e le o koe moe le fili. E le o koe malolo foi le tiapolo, ua oo ai totonu o lou aiga, na ua alu atu ai lava le tiapolo. Ai ai loa mataala, oe le taitai, o oe a le taitai, o tatou a le taitai, tatou te mataituina mea uma nei, tatou te vaavaai uma i itu uma. Fea lava le mea agai mai ai le tiapolo ma faaosoosoga ma mea o lo agai mai, ia iloa o oe o lo o i ai le taitaiga o lou aiga, o oe o lo o i ai le taitaiga a le Ekalesia, ia o tatou mataala ma tatalo, ina ne i oo mai le faaosoosoga ia te i tatou. Manatu o le tatou polokalame na lenei taeao, ia faamanuia tele ma ia agalelei le Atua, ia tapasaina foi lau folauga, aemaise foi o lau savaliga, e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia o le Atua i lou soifua ma lou ola. Tama, matou faafetai ia te oe i lenei taeao. Ua iu foi le matou polokalame tuuina atu i lau afio. E avea i matou ni taitai malolosi, ni taitai mataala ma ni taitai e faalogologo atu i le faasinomaga o lou Agaga Paia. E ala foi i le taitaiga o matou aiga, aemaise foi o mea ua matou galulue ai, matou tatalo ia i ai au faamanuiaga le Atua. Taitai uma lava le Alii e, tatalo ia i ai pea au faamanuiaga ia te i latou. Taitai ma le amiotonu, taitai le Atua, mea uma o matou faapena ona matou tuuina atu ia te oe. E ala lava le faataitaiga na e saunia Iesu Keriso, na e afio mai ai o oe lava o le taitai e sili atu ona maualuga, na e faataatia le alafua, na e faataatia foi le Atua, le faasinomaga ma mea uma matou te savavali ai, ina ia o matou faataitai i le faataitaiga e sili ona taua, na e saunia ma tapenaina mo i matou. Faamanuia lou atunuu i lenei taeao. Manuia le Atua, latou uma faafofoga mai mo mai i lenei taeao. Pena ona tuuina atu ia te oe mea uma lenei aso ma lenei vaiaso. Pena ona i ai pea lou agalelei. Faamanuia le pulega, le TV, lo matou Tamai. Manuia mai oe lo matou Atua. Ona o lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, manatu Samoa le tatou polokalame na lenei taeao. Ina foi ona faamanuia le Atua, ia faapena ona i ai pea le agalelei o le Atua i fuafuaga uma, ia o lavasiga ma polokalame, le manatu, ia vaiaso lumanai, ia o le a tatou toe tai, le a tatou toe feiloai foi i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, o lenei afiafi, ia faatofa faasoifuaina, manuia tele le vaiaso.